Oh, alright, guys. Nibuyile kwakhona. Welcome back to my YouTube channel, Masululeni Wuluke, guys. Okay, guys, into esizoyenza i-review ye-Marriage at First Sight. Marriage at First Sight edlala kulantu kwi-DSTV. So, guys, into eyenzekayo, there's couples that were selected. I think bangathi by four, ngobhuti abayi-four, then and four females. Oh, okay, guys. There's these two couples, ulantu uMakoto noNkululeko. So uMakoto into ayikhalazelayo kuNkululeko is that uNkululeko akaportray the person that he is xa bobabini ekamereni, and then xa iphambi kwabantu uba ngulowo preachayo like abe ngumntu olungileyo, azame uportray that guy ethanda cawe ethini ethini ethini. So unayo nickname uNkululeko kuthiwa nguChris Brown ke guys. Oh, okay, sharp guys. But ke uMakoto unayo indawo etoxic because ufuna zonke ii-relationships zabanye abantu abaphaya kulaa experiment zifane neyakhe. I-reasoning yakhe iyandixaya guys. But lately, oh okay, kwi-latest episode ibikhona apho laa nto ke bebiye ifemeli yakhe. So she broke down like, I think unazo ii-issues ke but unazo ii-issues, trust issues, because yonke into ayithethayo laa mjida it's like akamnikezi kwa i-chance okanye uba ambone. At some point bendinayo into ebhilivayo uba okay noba unyanisile uMakoto lo mjida, noba khona nje into esheyikhi ngayo eNkululeko the way angakhona. But ke I think yi-communication into ebahlulayo uba like amhlalise phantsi uba bro, the way uba ngakhona ekamereni, bring the same energy ke naxa off camera so that bazokwazi ukumithana halfway, because the way endibona ngakhona guys, toxicity ininzi. And then ezinye iikhapuli ke ngoku zihappy, but not zonke guys. Yeah, it's going down kulaa nto. There's this big guy called Tap. Yho laa bhuti guys, ngcono kuyekwe, ngcono kuyekwe, asoze. Who?